18. septembri hommik algab Eesti Päevalehes avaldatud pommuudisega. Eestis tegutseb 3000 pealine grupp, kes ravib ennast ja oma lapsi kloordioksiidiga. Tegemist on ainega, mida kasutatakse näiteks basseinide puhastamisel. Radar suhtles kokku ligi 50 MMS-i tarvitajaga, kes alanud nõiajahi kartuses polnud nõus rääkima oma lugu. Muuhulgas pidasime pikki läbirääkimisi MMS-i grupi liidri Jaanika Veeskiga, kes koos Merili Kukushkiniga MMS-i teemalisi koolitusi korraldab. Lõpuks siiski nõustus kaamera ette tulema aktsiaturgude analüütikuna töötav Raivo, kes on tarvitanud MMS-i 7 aastat. Mis moodi ta lõhnab, mis moodi ta maitseb? Tal on, no tal on selline kloori lõhn ja kloori maitse, ilmselt selline. Mitte eriti meeldiv siis? Mitte eriti meeldiv, jah. Ja kuidas teie seda katsetama hakkasite? Olite mingid vaegused, mingi probleem, mingi haigus? No see oli nagu huvi lihtsalt ära proovida, et kas see... No jumala tõestuse olemas on üks iganes, et kas need inimesed internetist räägivad tõde või mitte, et kas ta kuidagi toimib, kas ta on kahjulik, kas tekivad nagu samad sümptomid ja siis no, Eestis oli, tuli ka mingi aeg rohkem inimesi ja erinevad jooga inimesed, nad proovisid kõiki neid tõsta tilkasid ja tõsta alle ja vaatasid, et midagi ei juhtu, mitte kellegi pole kunagi midagi juhtunud ja siis hakkas inimestel tekima usandus. Kas see on mürgine? Tegelikult ei ole mürgine. Küsimus on koguse ja ta toimib kehas nagu immuunsüsteem ise, selektiivselt. Niimoodi on kirjas. Lihtsalt on oskamatus kasutada. Kõik peab olema protokolli kohaselt. Nagu ikka meditsiinis. Igasugune meditsiin võib olla mürgine. Võtad aspiriini natuke rohkem, on ka halb. Täna olete teie siin ja seetõttu ma tahaks täiesti konkreetselt nagu teada, et kas olete teie mingisugusele vaegusele saanud MMS-ist abi? Kui on olnud gripp, mida on saanud ennetada, mitte ennetada, vaid siis kui ta on juba tulemas, siis niimoodi päevaga on vaistnud, et on nagu korda saanud. See on nagu selline näide ja siis teine näide on see, et kui kunagi tehti vereproovi, mingi nagu, no midagi oli seal niivõrd möödas ja siis sai võetud ka MMS ja siis jälle vereproov ja see näitas paremat pilti. Ja see oli vahetult peale võtmist. Kas selle 7 aasta jooksul tähendab teile aega olnud? Selles mõttes ega ei ole niimoodi igapäev kasutanud. Selles mõttes ainult siis, kui tuleb meelde üldse, et otsida üles, kus ta on ja siis ja kui ambad annavad tunda, siis. Raivo ütleb, et meedia on kaks asja sassi ajanud. Tema sõnul kasutatakse tööstuses kloordioksiidi tootmisel naatriumkloraati, mille reaktsiooni tulemusena tekib agressiivsem kloordioksiidi vorm. MMS-i algaines kasutatakse väidetavalt aga naatriumkloritit, mille tulemuseks on kloordioksiidi ioniline ehk kehasõbralikum vorm. Inimkeeli rääkides, Raivo sõnul MMS tapab halbu ja jätab ellu kasulikud bakterid. Suhtlesime ka biokeemiku ja biofüüsiku Gunnar Karelsoniga, kes kinnitas, et Raivo jutt vastab tõele. Ta lisas veel, et pole ise MMS-i pooldaja, vaid pigem vastane, sest selle kasutamine nõuab eelteadmisi. Karelsoni sõnul on tegemist hea, kuid ohtliku kemikaaliga, mida ei tohi kindlasti üle manustada. Nende teadmistega on päästetud väga palju inimelusid, seal kus tavameditsiin on võimetu. Ja need juhtumid on, kas need on Eestis ka? Ja need on Eestis ka. Ühingu esimes ütles, et ma ei tea ühtegi. Tähendab, kui me nüüd ületamegi uudisse künnise, et MMS ei ole nagu mürk, et ta isegi ravib, et siis kui inimesed on nüüd vastuvõtlikud, siis me võime sellest nagu rääkida. Ja siis järgmise osana võib-olla tulevad inimesed, kes räägivad konkreetselt paranemisjuhtudest. Teie teate konkreetselt Eesti inimesi, kes on paranenud tõesti raskest haigusest, mida tavameditsiin ei ole suutnud ravida? Põhimõtteliselt küll, jah. Ja tuttavatel on veel rohkem neid. No palju see maksab? Ta võis olla 30-40 või mida sinna kanti. Eurot. Ja kaua selle 34 eurose investeeringuga siis kaua sellest jätkub? Noh, eluaeg, mida seda võib naljaga tõlgendada, et selles mõttes piisavalt, et aastaks ikka võib nad olla. Ja et kui see on olemas, siis teisi ravimeid pole vaja? Siin on jällegi valest alusel, mõeldakse, et MMS-iga saab nüüd ravida kõike. Et MMS on
No inimestel on erinevatel alatelt huvitavaid kogemusi sellega ja noh, et no, rumalustelega ei saa ravida näiteks või ignorantsust või noh, just muid asju. Kuidas seda kloordioksiidi siis, ja? Et või kuidas seda tarvitatakse? Mis kujul ta on? See, mida internetist pakutakse, on üks variant, on vedelal kujul kaks ainet. Üks on natriumkloriti lahus, vedelik, ja teine on sidunappe lahus. Paned ühe tilga ühest, ühe tilga teisest, lood 20 sekundit, ja siis paned sinna valad vee peale ja siis jood. Siis sa lahendad hästi paljud ära, nii et on täitsa ohutu. Trikk on selles, et inimene, kui tahab ennast terveks saada, ta teeb otsuse. Ta võtab ise vastutuse, et ta soovib terveks saada. Ja see tähendab eesmärgi püstitus. See on süsteemi teoore. Ja sellest algab kõik. Kõik muu, kuidas ta saab, on lihtsalt tehnoloogia või vahend. Ja see ongi, et need inimesed, kes on võtnud vastutuse, need jõuavad kas MMS-i juurde või kummelidee juurde või mis iganes tehnoloogia juurde. Mis tööd üldse ise teete? Ma küsin seda sellepärast, et teada saada, et kas te olete üldse nagu selline täie mõistusek inimene või olete te hull, nagu peetakse enamus MMS-i kasutajaid? Noh, selles hea küsimus. Tähendab, ma ise tulen ärimaailmast ja ma olen olnud 7-5 aastat panganduses aktsiaturgude analüütik. Ja see analüüsi teema on lemmik teema ja kuidas, kui vaatad neid aktsiaturge, kui suur osa seal on loogikat ja kui suur osa on seal emotsiooni ja kuhu need viidid viivad. Ja samamoodi vaatates praegu situatsiooni ja miks see siia tullud, on ka näha, et siin on nii palju emotsiooni, aga peaks natuke vaatama, kus kohas see fundamentaalselt põhjus on. Ja siin on näha, et nagu öeldakse, et just business, et siin niidid viivad, et see asi, mis siin on ette valmistatud, on niidid viivad kindlale PR-kompaniile. Kloordioksiid ei ole mitte midagi haruldast. Seda leidub igal pool, ka täiesti tavalises kaubanduses. Näiteks on siin üsna lugupeetud hambaravi firma Studio Dental Care müügil Ultradexi ja Retardexi firma suuvesi, mille toimaine, nagu me loeme, on stabiliseeritud kloordioksiid. Toimaine kloordioksiid on ka Retardexi suuvärskendajas. Leidsime kloordioksiidiga näiteks matkapoest, kus seda müüakse ränduritele vee puhastajana. Telefonikõnest kauplusesse selgus, et pärast puhkenud MMS-i skandaali on nädalavahetusel Life System kloordioksiidi purgid kõik viimseni ära ostetud. Radarile oli nõus andma intervjuu MMS-i tarvitaja Raivo. Mees, kelle esmatutvus ime ravimiga jääb 7 aasta taha. Oma sõnutsi ei ole ta seotud MMS-i gruppi ega nende juhtidega, vaid praktiseerinud imeravimit omal käel. Tegelikult see nõia jaht läkski lahti siis, kui ilmesid lood, kuidas lastele on neid antud. Kas te ise olete andnud lapsele MMS-i? No, ütleks nii, et lapsed on juba harjunud, et kangema kraaviga Coca-Colaga. Okei, see on nali, et siin muidu lapsekaitsed, et siin ei ole seda teemat. Jah, ikkagi, täiesti emotsiooni vabalt, et kuidas selle laste ja MMS-iga siis on? Lastega MMS-iga? Gruppi teemal nagu ei saa täpselt nagu sõna võtta, ei oska niimoodi öelda, aga selles mõttes, et seal on kui vaatad seda gruppi nagu põhimõtted, siis ikkagi inimene võtab ise vastutuse oma tervise eest ja siis valib vastava meetodi. Aga nüüd, kui sinna on kõigi lapsevanem kirjutanud, et kas võiks midagi lapsele anda või teha, või siis see on lihtsalt kontekstist võetud praegu tundub niimoodi. See on kontekst. Laps üldjoontes ei saa ise valida oma ravi, seda teeb ikkagi lapsevanem. Ja, aga lapsevanem, kui vaadate lapsevanema seisukohast, siis lapsevanem ikka 100 korda enne mõtleb, mida ta lapsele annab. Ikka 100 korda enne katsetab enda peal, kui ta riskib seda teha. Need 3000 ja üle sellegi gruppi liiget tundub, et nad kuidagi pärast seda lahvatanud pommi, nad hakkasid häbenema seda, et nad on MMS-i usku ja meie rääkisime vähemalt 50 MMS-i tarvitajaga ja
Te olete ainus, kes siia diivani peale julges tulla. No, ma olen natuke sest gruppi väline ka, aga no, selles mõttes, mida siin karta? No? Räägid oma kogemust ja üks oluline asi, mis tuleb välja öelda, on see, et seda kannatanud tegelikult ei ole tõestatud kannatanud. Et sellega praegu tegelevad lihtsalt ebaprofessionaalid, kes emotsiooni pinnalt ründavad teisi. Kas sellest on, ma ei tea, võimalik üle toosi saada või, ja kui on, siis milline see välja meil? Et üle toosi, siis inimene peab ikkagi seda, noh, see esiteks see maitse on ilmselt nii vastik, et ega inimene niisama seda ei hakka nii palju jooma. Seda sai kunagi testitud suuremat kogust ja siis nõmmati kergelt andis midagi niimoodi tunda. Mis see suurem kogus oli? No võibolla 12 tilka kuni sellel tasemel, aga tegelikult inimesed kasutavad siin niimoodi 3 tilka ja 5 tilka ja noh, selles mõttes, aga iga inimene on erinev. Ikka tähendab ühesõnaga testisite selle MMS-i ja enda taluvuse piire? Jah. Nagu oluline on see, et MMS on nagu kehapuhastaja ja ei ole maailmas nagu ühtegi juhtu, kus inimesed oleks selle tagajärjel ära surnud, ei ole nagu sellist dokumentatsiooni terves maailmas. Ja terves maailmas on miljoneid kasutajaid. Mida te arvate, kus tehti viga, et MMS-i tarvitajatest lapsevanematest said Eesti kõige vihatumad inimesed üle öö? No, tegemist on ilmselt kommunikatsiooniprobleemiga ja see on selline ühiskonna viga, et ja et lähtutakse emotsioonidest, mitte ei uurita asju sügavuti. Ja nagu varem öeldud, et tegemist on PR-üritusega ja kellelegi on see vajalik. Kellele? Kellele. No, eks aeg näitab. Eks need asjad tulevad täpselt välja, aga faktid tulevad. Küll nad tulevad. Mm-hmm. Et siin täna te ei taha välja öelda? No, kõik vajab uurimist. See on väga professionaalselt tehtud. Ühesõnaga, see jutt viib meid ravimitööstusesse, jah? No, see on võimalik. Jah, sinna poole. Jah. Maailmas toimub väga palju muutus selle ala. Ja on olemas suuremad jõud tegelikult, kes aitavad ka kaasa sellele puhastusele ja noh, võetakse ette rahandussüsteem, nüüd võetakse ette ka meditsiinisüsteem ja niimoodi need asjad peavad minema. Aeg on selline.